rɛw. Cɛ jɛn kɛ la kɛn da̱ŋ dhiec. Cɛ rɛ mi kɛ kɛn Gaajiök kärɔ̱ kiɛ te Gaajaak ti kɛn thi̱n. This is my question. Kä te mi yɛn i̱ de kɔn ci ku kueth yɛn cɛ ji̱n ciekdan cual Sara ci ku kueth. Kä ji̱n ɛn kini tha duɔrä kini ɛ kɔn ŋa̱c. Ci Gaajiök kueth ba ji̱n mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi tekɛ kɛ thiec. Kä ɣöö nɛnɛ bi wä kueth kɛ Gaajiök ti kɔn kueth after ci mi naan dɔ̱ŋ tɛɛri kɛ Gaajiök. Ɛ ciɛ kɔn jek cɛ jɛn. Te mi jɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p dan di duɔ̱ɔ̱r luk kɛ jɛ. Kɛn nyir tɔni ji̱n pun ji̱n Gatwec, Gatwec Kaŋ ɔnu kiɛ Gatwec Ŋaŋ. Wer kä kumɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ca Gaajiök bi kueth kä cikɛ lat. Yɛn Gaajaak liŋ jɛ. Gaajiök cakɛ bi kueth kä cakɛ lat kɛn Gaajiök tɔni. Ɛ kɛ yiör kä la video bikɛ mɛn. Bi kɛn bä lar ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p bä lot kɛn ɛmɔ mi tëëkɛ mäni kɛn guic ɣöö nɛnɛ kɛ car mini. Bi kɛn business lat kɛ mäni cɛ kɛ kɛ mi ci kɛ la lo̱k kä kɔmpani. Bi kɛn bä la na. Okay. Dee liɛl yɛn nyuur kä social media. Kɛn mɛn ɛ tɔ̱. Nɔnɔ dee kɛ nyuur kä social media. Dee kɛ la yɛn mɛn ɛ banɛ dan go̱r cɔw wala kɔn. Banɛ dan lip kɔmpani ŋu ci liɛl yɛn ɛ lar ɔ. Nɔmɔ kɛl mi dɔ̱ŋ bä lar kɛ yɛn män tɔ̱n mi kɛ yɛn män Gaajiök kiɛ yɛn män Gaajaak lat ɛ liɛlun ɔ. Kä ba cɔw kun da̱a̱r rɛw tɔ̱n ci rɔ̱diɛn bar tɔ. Ba liɛl yɛn käp kä Gambɛlɛ. Kiɛ ji̱n Gatwec Kaŋ käp liɛl yɛn ɛ gua̱a̱ kɛn i̱ tɔ̱ni. Kɛ mi ca guic ɣöö ti män Western world ti lëër ti ba go̱o̱r cɛ wä tit. A tëëkɛ company mi ba lɛp ba yo̱o̱ ba kä yuɔr piny. A go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ yɛ go̱o̱r gua a community a ca kueth baaŋ. Gua mi ca luɔt a jek ji̱n mi ti luɔt mi kui̱ci ruac kä social media. Bi ŋu ŋa̱cni ɣöö kueth ni community. Nɔmɔ nyamar ci ji̱n Sara. Ciɛ dui̱r jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci dee kueth ni Gaajiök diaal. Nɛmɛ ɛ mi tekɛ kɔrɛ. Mi tekɛ Gaajiök ti ci rɔɔdiɛn jiäk i̱ kɛ män ti wa män kueth. Dee go̱r pua̱nykiɛn kɛn män tɔ̱ni. Dee jiöni Gatwec larkɛ. Kɛ mi wëë kän ci lar ba community Gaajaak ba kueth. Ji̱n duɔ̱ɔ̱pdan dee lɛ kä bɛ puɔ̱ny ni Gatwec dee kueth. Kä dee Gatwec dee lat, dee lat kä mi jiääk. Män ti kɔ̱kiɛn. Mäni ɛ kɛn män Gaajaak ti wä kuɛn bä. Kuɔn nɛmɛ duŋ män diaal ci duŋ ci kɛl ci duŋ Gaajiök kɛl. Okay. Kä ji̱n Gatwec ɛŋu wa jiök ji̱ ti kɛ puɔl wän ci däŋ ŋäc ɣöö riɛk ɛmɔ. Kä Gaajiök moc kɛ ni kɛ problem. Ji̱n di cu kui̱ni ɣöö nɛnɛ wi̱c Gaajiök. Ɛ wi̱c mi ni̱n di. Dee ji̱ di̱i̱t ɛmɔ dee cu ka̱pi. Ɛŋa man ni ɛ kɛn man da̱a̱m bä kɛn lä thil kä puɔl wäni. Kä mi liɛl in kä la video la kä ruac 24 hour. Ɛŋa thil puɔl wäni. Ma ɛ ji̱n Gatwec ciɛ la ni kɛn nyam ko̱ri dhɔl kun thi̱n dhɔl däm wan ciɛ guic ɣöö na bɛ wä ji̱ kɛ Gaajaak ciɛ nyɔk käp Gaajiök ko̱ mi thilɛ kɛ. Ɛ cikɛ, mi cikɛ Gaajaak lɛl ɛ tɔ. Ɛ cikɛ yɛn group mɔ. Yuɔr liɛl yɛn ɛ kɛ bä raar. Kɛn män ɛ tɔ̱ni car min tɔ̱ni. Ko̱ mi la kä rot mɔ kɛ cɔw ni wän kä kɛ piny ɛ lɔm kä kɛ yio̱w. Bi kɛn ɛ bä la̱r män ɛ kɔ̱kiɛn wän ɛ ni ba yɛ wä lom kɛ yio̱w. Ko̱ company ni mɔ ni ɛ company lëëri. Ko̱ yi kɛn ɛ kɔn tok ni wal. Dum mi kɛn kɛn kɔn tok. Dee kɛn ŋa̱c di wä ti ɛ kɛ company lëëri mi dee lɛl. Nɔmɔ question mi dee kɔn kulɛ go̱r kɛ kä Gatwec. Gatwec dee kɔn kulɛ jiöni kɛ ɣöö yɛni kɛ kɛn cɔwkiɛn tɔ̱ni kɛn män da̱a̱m bä kɛl te raar lat ciötkiɛn. Ko̱mi ci ciötkiɛn lat ji̱n Gatwec, Gatwec ŋa̱t kä Gatwec Nyakaŋ wal Gatwec ŋa. Bi dek biɛ jiäk. Lat kɛ bikɛ lat. Ko̱ raan ca i̱ dee ɣɔam. Cier-kɛ dɔ̱ jiaath da̱a̱n ca ɣɔm ji̱n ci ji̱n ku la ŋa̱t i̱. Wa yi ɣɔam la wä ji̱n ku la mɛ cɔal i̱ Adam kɛnɛ I̱p. Wa yi ɣɔam kɛ dee kɛ puɔl wäni. I̱ kɛ ɣöö ti kɛ puɔl wäni ji̱n kul wä nhiam. Ayɛ. Jal Gaajiök yɛn Gaajaak ŋɔ bial yɛ kɛ. Wä pɛl yɛn. La yɛn wä pɛl yɛn. Nɛmɛ jɛ tɛt. Ɛn ɛ tekɛ lac tɛ. Lac tɛ bɛ. Ɛn ɛ cɛn ɛn ɛ tekɛ lac. A jɛn message dee nɛmɔ. Go̱r ni ɣöö nɛnɛ gat wäc. Go̱o̱ri kɛ lat ciötkiɛn. Ci na din bi moc kɛ wä ba. Ɛn jɛn lat ɛn ɛmɔ, ɛ jɛn gun message ɛn ɛmɔ. Ɛ cɛk, ciarɛ jɛ. A wä kä gat wäc. Gat wäc ɛ liɛl yɛn yɛn nɛ. Ɣöö mi ciɛ go̱o̱r bi wäc dak, bi wäc dak. Ɛ a nyuur kä social media. Ɛ kä lat ɛ kä wä kueth kɛ jɛ bi kul gat wä kueth. Ba ji̱ kueth kä ba ji̱ keth. Ku kɛn te thi̱n ku kɛn yol ɛ cam. Ɛ ji̱ liɛn bä raar. Ku ca bi kueth ni ji̱ kä ruaadu ɛ cikɛ bä raar. Kä mi cikɛ bi lar ɛ ji̱n ɣöö ji̱ la leader yɛn ɔ. Ca yɛ ku jiök bi nɛy ku lɛ support. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n gat wäc. Mi cikɛ bi lar ɛ ji̱n ɣöö ji̱ leader yɛn. Leader lëëri. Ti bi na ku la wi̱i̱ a go̱o̱ri cɔw kɛ jɛ. Ba yi ku la moc kɛ yio̱w ti̱i̱ thok ba. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Business kual ɣɔn lat kɛ mɛn kɔn lɛ yɛn wä kuɛn kä Africa. Ɛn ni cia nɛn tämɛ. Mi la nɛy a la ni wän kä yɛn. Guiyɛ rɔ̱dun cɔw kä rɛ Europe. Cuar wä kä Africa. Ɛ yɛn ɛ jealous. Ɛ kɛn nɛy ka lät yɛ ɛn ɣöö wä kä Africa la in thuɔ̱k jathin. Ɛn ni ca wä pal yɛn tämɛ. Kɛn män ɛ tɔ̱ kɛ män la thär kiɛn ɛ kɔk kɛ ni wän kä.